Bon apremidi e byenveni zot tou pour swiv nou bilten milye lazournen pour sa Lendi le 18 Me 2026. Dan bilten lapremidi, i annan bann zofisye dan konservasyon ki pe swiv en progranm kot zot pe ganny plis konpetans dan zot travay dan bann landrwa maren proteze atraver pei. Zofisye prizon i eksplik komisyon lanket ki pe swivan sa lensidan ki ti arive kot prizon Montagne Posée, ki en prizonnyen ti dir li letan ki ti vwar mark brile lo son lekor. Biro Mer lavil ansanm avek LWMA i organiz en dezyenm aktivite plant pye dibwa pour komemor 50 an lendepandans pei. E dan nouvel enternasyonal, i annan Prezidan Ameriken ki dir sa lakor seselfe ant Lanmerik ek Iran pe tenir lo en difil, e si lotorite Iranyen pa azir vitman pour reouver pasaz Hormuz, pou annan koneksyon grav. E an koneksyon avek sa bann konfli ki pe annan dan sa rezyon, i annan en latak drone obor en stasyon lenerzi nikleer UAE. Nou vwar bann detay aprezan. Lotorite Park ek Zarden, SPGA, in lans en progranm en semenn ki annan pour bi ede ranforsi proteksyon park maren e resours losean pei. Sa formasyon i anmenn ansanm bann partner kle dan konservasyon, tel ki Sosyete Konservasyon Zil, SIF, Lotorite Lapes, Departman Lekonomi Ble e Departman Lanvironnman. Dan sa bann sesyon, zot pe aprann plis lo ranforsi sirveyans e ki mannyer pour travay konman en lekip dan bann zefor konservasyon lamarin. Se bann reprezantan WildAid Marine Programme ki pe diriz sa formasyon. WildAid i en lorganizasyon enternasyonal ki siport bann linisyativ konservasyon losean e proteksyon lamarin atraver lemonn. Sef Egzekitif SPGA, Alain Cedras, i eksplik lenportans sa formasyon. Nou'n vwar pour dir dan Sesel, enforcement capabilities pour enforce marine protected area ti en pe ba. Prezan nou'n travay avek bann partner, nou'n vwar minister, zot in konmanse par bann training enforcement lo lalwa, akoz se zot, nou servi lalwa nasyonal, e se zot ki pe diriz sa anba, e nou, nou swiv sa bann policies, sa bann lalwa. E apre nou, nou ti anvi fer en training ki en pti pe pli hands-on practical. So, apre nou'n fer en call for proposal, nou'n idantifye WildAid ki'n vin kot nou, e zot in donn nou bann best offer pour nou kapab fer sa training, akoz zot leksperyans, kapasite. E sanmenm sa ki nou anvi pour fer, se pour dir enforcement Sesel i vin lo en nivo ki standar enternasyonal, me osi fer nou bann staff osi tou ariv lo sa nivo ki zot kapab fer zot bann enforcement de fason profesyonnel, ki annan pour fer avek marine protection. Serzan Marie-Antoinette Lepathy in ozordi donn son temwannyaz devan komisyon ki pe fer lanket dan sa lensidan ki ti arive kot prizon Montagne Posée le 5 e 6 Desanm 2024. Serzan Lepathy ti eksplike ki i ti vwar kot prizon e ki i ti fer letan i ti vin travay le 6 Desanm bomaten. Be akoz pe pas koumsa? I dir mwan, bann la in bril li. I dir mwan, bann la in bril ek delo so. Bann la in bril li. He said that they burned him with hot water. Prezan mon demann li, konmsi dan mon konteks pour mwan, mon dir li, Mario, eski en dimoun i kapab bril ou, zis bril ou koumsa menm? I dir mwan, Serzan, i dir mwan, nou ti bwi delo anler pour nou vid lo bann la anba. I dir, prezan i ti pe bwi lot, letan i ti pe bwi lot, bann la in fini ariv anler kot zot. I dir, enn ti dir ek zot koumsa, si sa delo ki ou'n bril nou, ki zot in bril nou avek la, sa mon bril zot avek. In what state was he? In deplise. So deryer in deplise. Prezan mon dir li, be, mon al kot dokter, konmsi mon dir li, be kot ou pe ale la? I dir mwan i pe al kot dokter. Prezan mon dir sa Nepale, pa personn, mon dir li ouver, les li ale, akoz zot pe al kot dokter, i pa lwen, kot Gate 13 i ete. Dan kad selebrasyon 50 an laniverser lendepandans pei, biro Mer Lavil ansanm avek Lazans Zesyon Salte ek Lanbelisman, LWMA, in organiz dezyenm aktivite plant pye dibwa. Sa in fer kot Outdoor Gym Perseverance bomaten. Bonne Carré ek Calice du Pape i form parti sa 29 plant ki'n ganny plante. Se en group zofisye Lafors Defans, travayer Labank ABSA ek SACOS ki'n ed WMA e biro Mer Lavil plant sa bann pye dibwa. Mer Lavil, Josie Michaud-Payet, in fer resorti ki zot annan plan organiz ankor bann aktivite plant pye dibwa pandan lannen. Ozordi nou annan diferan group dimoun ki'n zwenn nou depi semenn pase tou dayer, group dimoun ki'n zwenn ansanm, ki partaz menm vizyon, ki annan menm langazman ver proteksyon nou lanvironnman. Se mon ti a kontan remersi bann group kominote ki'n vin zwenn nou, lekip Seychelles Defence Forces, SACOS, ABSA Bank, e gran remersiman pour nou lekip LWMA ki'n met sa proze ansanm. E osi nou annan Departman Lagrikiltir ki'n provide en pe plant osi pour sa legzersis. Vi ki nou pe remarke ki de pli zan pli nou'n fer de, nou ti'n plan zis en aktivite, me nou pe ganny bann lorganizasyon ki pe call, ki ti a kontan partisipe. E i paret mwan ki sa legzersis pou kontinyen atraver lannen. So, alor mon welcome tou bann dimoun ki dan lakominote, dimoun dan biznes ki ti a kontan zwenn nou e pour partisip dan sa legzersis langazman ver proteksyon nou lanvironnman. Dan Beach Soccer Club, Stormy Taka i vwar li dan problenm pour ranport tit lig apre ki Real Maldives in bat li lo en skor 11-9. Sa defet i kit Stormy Taka dan dezyenm pozisyon avek 42 pwen, zis 6 pwen par deryer latet klasman Equator. Se lekip Maldives ki ti ouver premye skor sa rankont par Ronnie Bamboche e Stormy Taka ti rann zot ek en penalti 2 minit pli tar. Premye kar sa zwe ti fini 4 lo 3 an faver lekip sorti Nor Mahé, Real Maldives. Dezyenm kar ti fini 6 partou. Trwazyenm kar osi, sans ti vin rar e la toulede lekip ti fini sa zwe lo en skor egal. E la, zwe ti pou bezwen desid lo en penalti, viktwar ti pou bezwen desid lo penalti, e Maldives ti ranport match lo penalti, 4 lo 2, e skor an zeneral i koumsa, Maldives 11 e klib Stormy Taka 9. E se la ki nou... Match li menm li, i ti en match ase eksitan. Ler ou gete en match pran rann, finalman nou mete, Takamaka i mete, me selman i pa maksimom pwen ki nou'n akimile, nou ti ava anvi ganny nou 3 pwen, me selman toudmenm, en viktwar still i ed nou pour nou kapab still compete pour at least dezyenm plas, akoz premye plas in fini or de porte la. E se la osi ki bilten pour lamilye lazournen i terminen. Mersi bokou pour ou latansyon e mon swet ou en bonn kontinyasyon lazournen.